kembali lagi dengan saya Amira. Nah, jadi kali ini aku mau unboxing sesuatu. Jadi unboxingnya itu adalah sebelum mulai juga kalian jangan lupa subscribe tombol di bawah ini dan jangan lupa pencet tombol loncengnya ya. Oke, mari kita lanjut. Nah, jadi di sini aku mau unboxing buku BTP One. Ini dia. Nah, ini tuh judulnya Menolong Alien ya teman-teman. Tuh, Menolong Alien. Terus di sini tuh di baliknya ada koleksinya juga, macam-macam teman-teman. Nah, di sini itu ada yang panen buah, ada yang harta karun kutukan, ada hantu pencuri, permen, terus ada menolong alien. Yang aku punya itu menolong alien ini ya teman-teman. Lalu ini ada telur gratis, ada balon udara, hiu paus, terdampar, terus ini ada liburan ke bulan, terus ini kebakaran hutan dan bertemu dinosaurus. Pokoknya lah banyak macam-macam ya teman-teman karakternya. Aku insya Allah mau karakter ini semua, insya Allah ya. Ya udah, biar gak kelamaan, mari kita buka. Bismillah. Ini ada ini. Nah, jadi bukunya ini sih katanya buku cerita ya. Nah, mari kita buka. Nah, kita buka ya teman-teman. Kira-kira isinya apa ya? Oh, buku cerita teman-teman. Nih, tuh, ini kayak ada Tata. Tuh, Tata kayak sedang bosan gitulah. Nah, ini ternyata ini buku cerita ya teman-teman. Tuh, ini ada lanjutannya nih tadi. Ada temennya Tata. Lalu ini ada UFO ya. Dapat hadiah teman-teman. Ini dia hadiahnya. Tiba-tiba di tengah-tengah ini dapat ini. Kira-kira ini apa ya? Kacamata mungkinnya, tapi kok kayak bentuk laki-laki ya, padahal aku perempuan. Ya udah nggak apa-apa. Ini apa? Oh, monster kali ya. Ini kayak ada anunya film-film. Jadi ini kacamata. Aku penasaran nih isinya ini kayak mana sih? Ya menurut aku kacamata ya, karena ada kayak gini. Mari kita buka. Jadi ini hadiahnya di buku cerita ini ya, buku BTP One cerita ini. Oh iya, ini kacamata teman-teman. Oh. Nah, jadi kacamatanya ini berwarna biru dan merah. Kelihatan nggak? Tuh, kan? Berwarna biru dan merah. Tuh. Jadi kalau aku dipakai itu kayak biru merah tuh semuanya. Yang kanan ini biru, kanannya aku. Lalu yang kirinya aku itu merah. Tuh. Iya kan? Kanan biru. Biru merah tuh. Aku baru pertama kalinya dapat kacamata seperti ini. Nah, ada perbedaannya enggak ya di buku ini? Coba deh. Halo. Nih, ada yang biru. Kalau yang biru seperti ini teman-teman. Tuh, aku jadi biru. Lalu kalau yang merah seperti ini, aku jadi merah. Nah, jadi ini kan kok bisa gitu. Coba ya. Wow, ini dari kardus teman-teman. Nah, kira-kira ada perbedaannya enggak ya? Oke, kita buka dulu, siapa tahu ada hadiahnya lagi ya. Aku dapat hadiah. Tiba-tiba ini temennya Tata juga dapat hadiah. Wow, kita sama-sama kembaran nih. Tuh, ini UFO-nya guys. Tuh, sama. Terus aku mau coba apakah ada perbedaan jika pakai kacamata warna biru dan merah. Jadi pusing loh teman-teman kalau pakai ini. Oke, aku coba ya.
Oh, bentar. Nggak ada perbedaannya teman-teman. Coba deh kalau nah, lalu tuh. Ini kayak anunya kartun anak gitu ya. Nah, jadi kayaknya semua di karakter ini nanti kayaknya juga dapat kacamata seperti ini ya kayaknya. Lalu aku sih ingin baca bersama kalian buku cerita ini, tetapi maaf ya, insya Allah kalau aku udah punya koleksi semua ini, insya Allah aku akan bercerita dengan kalian. Oke, kalian dengerin aku yang baca ini ya. Kacamata ajaib, aku baru pernah menemukan yang ini, alhamdulillah. Nah, ini nih, jadi di sini kita mendapatkan kacamata hitam, kacamata merah dan biru, dan buku Bitintiwan. Kalian suka yang mana di karakter Bitintiwan? Aku suka yang ini. Aku nggak terlalu tahu ya namanya dia. Nggak terlalu tahu nama. Cuman tahu Tata sama. Udah, cuman itu. Oke, teman-teman, sampai sini dulu ya unboxing dari aku. Jangan lupa di like, comment, share, and subscribe. Dadah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.